Rimchaksoa sakantikon ia da·alni skanggipa video-na, angni bimingko Bikram C S Sangma minga aro da·o na·simang niangenga Ma·sina Ra·bo channel-ko. Da·alni tarik September 8, 2020, Mongolbar sal sakantinan pringnam. An·chingni skanggipa kobor, ia Rongjeng market-ko, je market-rangko ba bajarrangko chipe donengachim adita salona kingking maini a·selo ia corona virus ong·ani a·selo an·ching sakantian ma·sia. Indaken da·o ia Rongjengko ka·sinsin phase 1, phase 2, phase 3 indake kuligenok. Aro da·o phase 1 dake kulienga, na·simang screen-o photo-rangko nina gita man·gen. Aro ia phase 1-ora mitam mitam dokankosan kulina gita man·aigen. Degen groceries dokanrangko ba cha·ani palramgipa bosturangko ba ian galamal dokanrangko kulichenggen. Uni ja·manosa galamal dokanni ja·mansa dingtang dingtang dokan aritan bang·a, uarangkoba kulianggen. Indiba da·ona kingkingde ian phase 1-ko kulichenga jokona, ia phase 1-de iarangsan ong·aigen, mitam mitam dokankosan kulina nanggen, aro na·simang da·o line ka·ako nika gitan, line ka·na gita nanggen. Iasan ong·achim Rongjengni koborrang, haida mikkangchi ta·raken ia Rongjengo saarang namanga ong·ode ta·raken kuligen ine chanchia aro bang·bata manderangan jajrengsoachim ia dokanrangko kulina on·jaode uno donggipa Rongjengni manderangara maiko cha·e janggi tanggen ine bang·bata manderangon ango sing·ata aro DC-ko mol·molna aganahachim. Iani giminan indiba an·ching mol·molna nangja, DC-ba ma·sia gimikan okkria ine, indigen uamang namen chanchiaha aro da·o dingtang dingtang dakgipa biaprango chonchone chonchone ua dokanrangko ba ge·sa ge·gni dake kuliatengaha. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin nambegipa kobor iako Shillongniko parakata, an·chingni CM iako aganaha aro ia meeting-o uamang je review meeting-ko mijalo okangahachim, uno namen chandiaha aro namen chanchiaha. Ia je an·chingni olakkichakpram biaprang dongachim, jekai mondirba ong·bo, uchi mojitba ong·bo, an·chingni church ba giljaba ong·bo, indakgipa biaprangko re·baenggipa October 1 tarikoni ba October first week-oni ba ian skanggipa antioni kulina gita on·genok ineme agania, indiba an·chingni situation, je da·o COVID-19 situation-rang ong·enga, obostarang ong·enga, uarang namanga ong·osa. Namanga ong·osa kulina on·gen, indiba namangja ong·ode kulina on·jawa. Maina an·chingni health-sa skang re·bachengani ming an·chingni CM namen aganaha. Aro uamang da·o iani gimin chanchitaienga, aro iani gimin uamang namen chanchigen. Da·o skanggipa jani, ba skanggipa jani, ia skanggipa anti ong·a, ia an·ching September. Indiba October jaonide kulina man·gen, indiba situation namna nanggen. Situation namja ong·ode, ba da·o ong·enggipa obosta, COVID-19 man·rikrikanga ong·ode, bang·rikrikanga ong·ode, maikai kulina gita man·gen ia giljarangko aro ian mondir mojitrangkoba. Aro iako nirokgipara an·chingni olakkichakram biaponin ong·gen, bang·bata manderangan uko select ka·gen, uko nitimna gita, aro jekon dilanggen ia Chief Secretary-an, an·chingni Meghalayani Chief Secretary-an dilanggen iako dakna gitade, aro uamang iako nirok sandigen. Aro niamrangba donggen je gilja nokningo an·ching napgen, uno dingtang dingtang dakgipa biaprango skatang asongna man·jawa. Indiba saksa saksa, sakgni gni ba sakgittam gittamsan asongna gita man·aigen. Una agre asongna gita man·jawa. Beben ia bilongen namgipa kobor ong·a an·chingna, indiba ian ta·rake kulia ong·ode namade nambegen, indiba an·ching simsaknaba nangtaigen, ong·jaode bang·batan agangen ni. Gilja re·angengana, gilja re·angrokoban corona man·srangjokna ineming aganode baitan kra·chani unan an·ching giljachi re·angoba an·ching simsakna gita nanga. Aro an·chingni sorkari je an·chingko niamrangko ja·rikna on·genchim, an·ching man·a ong·ode uko ja·rikna, maina bang·batarangkon da·o nikenga niam ja·rikja. Mask-rangko ganja, na·song photo-rangko nikna gita man·gen. Bajarrango mask-rangko ganja. Photo-san ong·ja, na·simang mikrontangchiba nikgen. Police-rang an·tangtangan mask-kon ganja. Dakode public-ko maiko ja·rikna gita agangen. Ian ong·achim an·chingni kobor, an·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor ia Williamnagarni ong·a aro ia angni ada saksa angna iako koborko u·iaha ba u·iataha. Ia scooty-ko na·simang je scooty-ko da·o mikkango nikengachim, iara gimaha. Aro iani scooty-ni bimingde TVS Ntorq 125 CC. Andakemna ia scooty-ara salgittaman ong·kuja, aro salgittam ong·kuja ba salgittam ong·aha. Ia salgittamsan ong·kuenga ia scooty-ko gital ra·baa. Ua walo 6 tariko saa 8 bajimango gimaha. Ba iako doktonge je chain-rangchi ba talarangchi teke donachim uko rate ba dokrongemna ra·angaha. Aro da·o ia salgittam ong·kuja aro ra·banin aro gitalsa ong·kuenga aro iako register-ba ka·kujachim. Andaken ia scooty da·o gimaenga aro na·simang iako saoba nika ong·ode ia number-ona call ka·e uiatpachina, na·simangni mikkango number 87873800051. Iako na·simang ianona call ka·emna uiatpachina gita man·gen. Register-de da·ona kingking ka·kuja. Diken je mandeni ia scooty gimahachim ua bilongen duk ong·enga. Aro uni a·selo na·simangko mol·molna sika, ia Williamnagarni kobor ong·a. Haida da·o bachina ra·anggen ukode ma·sija, Williamnagaro donggen ma dongjawa. Indiba suspect ka·ani gitade, ia ma·sigipan ka·naba donga ine bisong agane maina gital scooty ra·bako aro gitchamba uamangni dongachim, indiba gitchamko ra·anggija gitalkosa ra·angska. Iani gimin na·simang ma·sina gita man·gen. Uni an·ching an·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin nambegipa kobor an·chingni Garo Hills-oba da·ode hydro power ba current je supply ka·achim uko current-rangko an·chingni Garo Hills-oba tarina gita man·genok ba generate ka·na gita man·genok. Aro ian ong·achim Ganol hydro power ong·a aro ian West Garo Hills-o donga ba West Garo Hills-o tarienga. Aro da·o gital gital na·simangni screen-o ia hydro project-ni gimin sea donga. Aro iara crore 507.71 tangkarang ong·a. Aro ia tangkarangko uamang approve ka·aha, jedakode an·chingni Meghalayani ning·o hydro power-rang ong·atna gita man·gen. Indiba ia tangkarangara komiachim, ia crore adita komiachim, indiba bosturang barianichi aro tangkarangba barianichi aro uandaken ani damrangba barianichi aro bariatna nangani a·selo tangkarangba automatically tangdoangaha. Aro iani gimin an·chingni Power Minister James K Sangmani agangimin kattarang ong·a aro aganaha aro adita a·arang damrang rakbeaha uni a·selo aro uana agreba bosturang adita nangbeaha uni a·selo adita crore-rangko tangdoatna gita nangaha. Aro an·chingni Meghalayani ning·oba da·o 22 point ba 22.5 milliwatt power-rangko generate ka·na gita man·gen aro ian an·chingni Garo Hills-o tarigipa ong·genchim. Ian Ganol chibimaniko man·gen. Ian bilongen kusini kobor aro nambegipa kobor ong·a aro iako re·baenggipa 2022-o matchotnaba donga ine aganenga aro ua somoio ta·rak ta·rak matchotatgen ineba aganenga. Aro an·ching da·o nikna gita man·gen an·chingni sorkari aditan kamrangko ka·angenga. Aro ian college-rangba ong·bo, ramarangba ong·bo, rama jalangrangba ong·bo, ta·rak ta·rak man·atna gita 2022-ko aim ka·enga. Ba unona kingking miksongako donenga. Jedakode 2022 sokna skangan iako ta·rak ta·rak matchotate mingna an·ching Meghalaya a·dokna namgni kamrangko ka·anggen ine aganenga. Ian bilongen nambegipa koborrang ong·a an·chingni sorkarina. Minggipin kobor an·chingni Meghalayani ia corona virus man·gnigipa ong·a ba man·gimingipa ong·a. Ian da·o sigiparang sak 17 gapaha an·chingni Meghalaya a·doko. Aro man·giparangara da·o COVID-19 active case-rangara 1457 aro uandaken 1560-rangde nampilgipa ong·a. Minggipinchide namtaia maina 1560 manderang recover ong·a aro nampilaha aro minggipinchide dukniba ong·taia 1457-rang da·ona kingking man·kuenga aro man·angenga. Indiba ia duk ong·batgipa koborrangde ian sak 17 manderang COVID-19 man·e mingna siangaha. Ian ong·achim an·chingni dukni koborrang ba duk ong·enggipa a·selrang. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor da·o na·simangna anga mingsa video-ko mesokatgen aro na·simang iano nikgen. Me·chik saksara ba me·chikma saksara bank-ni manderangko jean loan ra·ani tangkako ra·na i·bachim ua manderangko aditan saiaha. Ia na·simangni mikkango video ong·a. You don't raise your hands at me. You don't raise your hands. You stand away from me. I will put you under rape case. Don't stay away from me. Come on. Okay, I'll come for payment, madam. What? Payment? There is a way to ask payment. He's coming to you. Huh? How dare you? Hey. It's simple and you bloody bastard. You raised your voice or not? Fucking bastard. How dare you talk to my husband like that? I've never been talked to like this. நீங்க உள்ள போங்க. நீங்க உள்ள போங்க. நீங்க உள்ள போங்க, நான் பாத்துக்கிறேன். Nikuti, he tried to rape me. Come, he touched me, he raped me. I'll put him in rape case. Come, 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 come. Ayyo, I am very stressed. He just raped me. You put him assault case. He's assaulted me. I will put rape case. You want payment now, mother? Who do you think you are? Fucking better ask apology to my husband. Fall at his feet. Otherwise, I'll screw your happiness. Na·simang da·o nikangaha, maikai ua me·chikmara saienga. Rape case-rangko on·gen ineming tomkirang on·enga, aro uandaken doknarang amenga. Ianiba na·simangna name agana ong·ode an·ching niangna gita man·gen. Ua manderangara daranggipan ong·ja, bank-ni manderangsa ong·a. Je bank-o uamang loan ra·achim uni segipara saksa loan ra·gipa mande ong·a. Degen loan ra·aha aro loan ra·emingna gamchipjaha. Degen da·o bank-ni manderang uamangni nokona sokbaha aro sokangemna tangkarangko bi·engachim. Uni a·selo ua me·chikmara uamangni kosako adian saiaha, chonnikaha, aganaha, doknarang amaha, police case tole police case on·na gita amaha. Aro an·ching name nianga ong·ode, indakgipa me·chikmarangni a·selon, aro me·chikrangni a·selon, je asol rape case ba asol rape ong·gipa me·chikni kosako, ba me·chik uni kosako rape case-rang ka·a ong·ode, ua rape case-ko ra·chakja, police-rang nija. Iarangan ong·achim, iarangni me·chikrangni a·selon ba ia dakgipa me·chikrang ba me·chikmarang cha·bokgiparangan ong·achim, da·o society-ko nosto ka·na Amgiparang aro na·simang namen niangaha ia video-ko maikai chonnikengachim. Tangka paisa je loan ra·achim uko gamgija ine dakenga. Aro uasan ong·ja. Ua mandeara pangnan indakronganiba agantaienga aro uni kosako da police file ong·aha. Maina jea jawagipin ong·ja, bank-ni manderangsa aro bank-ni manderangni kosako da·o tangkako loan chotja ong·ode mai ong·a. Da an·ching darangan ma·sia uni kosako police case ong·gen, uni ja·mande ua court-o re·angna gita nanggen. Aro name dake koborangko uiatani gitade ua me·chikmara pangnan indakrongani agana. Uni segipa gipiniko loan ra·pepeta, indiba ua mandeara indaken saipepete mina watata. Jedakode changgipin uamang i·bajawa aro tangkarangko am·jawa. Indaken rape case-rangko on·gen, murder case-rangko on·gen ineming aganronga. Iani a·selsa ong·achim, indakgipa obostarang ong·enga. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Ine an·ching ia kobor iano matchota. Nisoenggipa sakantikon mitela aro na·simangna mingsa uiatna ska. Anga da·onaro na·simangna news-rangko on·na gita man·jaia, iara gimikan angni be·enni an·senggijanirang ong·a aro angni je kidney stone ong·achim uaba sa·dika. Ua sa·dikani a·selo na·simangna aro be·enrang an·sengjani a·selo anga na·simangna news-rangko on·na gita man·jaenga. Kema ka·pachina anga jotonde ka·achim, script-rangko sea ong·oba na·simangna news-ko on·na gita man·jaia. Gimikan angni be·enni a·selon ong·a, angni be·en an·senggijani ong·a. Uni a·selo na·simang angko bi·ani gisik ra·na skode, bi·anio gisik ra·na gita man·gen. Ia nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangmangchina. Jai Hind.